Nyob zoo na, kuv ib tsoom FC txhua leej txhua tus, ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Ntawm no kuv coj nej los saib peb txoj kev ua noj ua haus, peb txoj kev khwv noj khwv haus nyob rau sab Xais Xus Npus ntawm no na, lawv tias teb chaws Moos Cab no na. Nyob toj siab xwb. Peb ces tuaj ua vaj ua tsev nyob kiag no ces tuaj ua thawj tej av zoo no thiaj li ua lawv txhawv lawv xwm xwm na. Qhov no yog qhov mej kuv thaij rau nej na, tau ib, tau ob, tau peb vij no lawm. Ces no na, cov lwm no kuv nyuam qhuav cog ces twb luaj no tag lawm na. Cov lwm no mas zoo tiag tiag, cov lwm no xa teb chaws Amelikas los cog na. Lwm teb chaws Amelikas na, cog cog rau quav qaib sab tim no kuj loj kuj zoo. No quav pib tawg paj zom zaws xwb na. Ob hnub txi thiab tag ntuj no mas loj siab, loj siab tshaj yus thiab qhab nyaim mus deb. Cov no yog lwm Hmoob na, lwm ntev lwm Hmoob, tau tawg paj zom zaws xwb, cov no ob hnub no mas zoo na. Cov no yog cov lwm iab thiab lwm ntsuab teb chaws Amelikas na. Cov no, no kua txob, cov no nyuam qhuav tau, txij thaum npaj kuv thaij tau peb thiv ntau xwb pob kws twb loj siab tiag tiag lawm. Pob kws, pob kws mas zoo tiag tiag na, siab tshaj neeg puag saum no. Cov no yog cov pob kws qab zib, txaij pob kws Suav xwb na. Av zoo mas thiaj loj siab mas no. Rau plaub tug kav thiab peb tug kav na. Yog rau ob tug kav xwb mas, ib tug kav xwb mas pham na. Tab sis rau ntawd lawm tsawg lub ces muab tsawg no. No kua txob na, kua txob los npej tseem me xwb, hnub no kua txob loj thiab kua txob mos kua txob zoo. Peb ces txoj kev noj kev haus ces qhaj tsis tau yog kua txob no na. Qhaj kua txob ces noj mov tsis nqis ces kua txob los kim heev thiab ces thiaj cog ib pas kua txob no thaum los cog sim saib puas zoo cov av no. Tab zoo thiab tawg paj zoo heev, ntsuab mos ntsuab xiab. No mas ob hnub txi heev noj tsis tag li na. Txi heev, ntsoom muab plev pliag muab tshuaj ywg rau. Thaum los cog ob peb tsob dib iab no saib puas zoo, yog zoo li xyoo mam li cog kom ntau. Dib iab mos thiab dib iab zoo heev ntawd. Tab tom ua quas nas dib iab zom zaws na. Cov av los koj ua ces koj tu qaib thiab ces muab quav qaib los rau cov no. Pob kws mos thiab pob kws zoo thiab. Pob kws no cog lig zog tsis tshua zoo. Sab no sab cog lig na. Peb thiv no xwb pob kws loj heev tiag tiag li. Pob kws mas ntom nti xwb. Kua txob no zoo mos tiag. Kua txob no zoo txuag lawv cog txawv teb chaws rau tshuaj rau ub rau no. Ib pas no mas noj mas xi tiag tiag, li tiag tiag na. Txob no puag tom, pob kws ntau, qhov av no tsis tshua ntau. Av no ntau koj cog lawm pob kws no ntau mas txaus koj pub nyuj pub qaib na. Coj nej saib cov taum thiab. Cov taum no mos thiab taum zoo. Taum qhuav pib txi xwb na. Lub nag no taum muaj ntsis tshua zoo nkauj cog tsis laib noob es los cog yob tsob noj xwb. Dhau kiag ua cas no mam li cog muag na. Taum mas zoo tiag, coj hmab daws rau puag saum ntuj lawm xwb. Tab tom txi zom zaws no. Taum tab tom txi zom zaws. No yog rau tshuaj, yawg tshuaj no mas taum txi ntev thiab zoo nkauj heev na. Tej no mus ncig hauv lub plawv, taum zoo npaum cas. Koob thaij no tsis tshua zoo, thaij tsis tshua pom zoo na. Koj cog pob kws rau plawv ces koj cog cov taum no ncig ntug rau sab nraud na. Taum no ncig ntug rau sab no. Sab no yog sab pob kws me na. Sab pob kws me ho sab pob kws ntau nyob rau puag sab nraud lawm, cov pob kws loj. Tuaj nyob puag pem toj siab no ces tuaj ua teb rau puag pem no na. Tuaj kaw nyuj kaw qawv rau puag pem no. Cov sab tom no yog cov pob kws suav pob kws qab zib xwb na, ces thiaj tsis tshua siab. Thaum zoo los mas kuj siab kawg thiab. Siab zoo tiag. Cov los taug ob peb phaum na. Taug ua ib phaum xwb es tsis lawv noj ces taug peb phaum. Loj siab tiag. No txhawv zom zaws lawm. No txhawv ntxhuav zom zaws lawm. Txhawv nyuam ntxhuav liab zaws na, cov no zoo. Ua lub aj dej no na. Ua lub aj dej no ywg thaum ntuj qhib tshiab ntawd. Ua lub aj dej no ces koj cov cooj qaib rau sab tom no. Ua cov cooj qaib rau sab tom no ces koj li cog cov pob kws nram qab no na. Cog cov pob kws nram qab no koj mam li cais cov quav qaib hauv no mus rau rau na. Pob kws no mas zoo heev na. Kuv coj nej mus saib qaib na. Hauj lwm ib hnub no tsis tau pub qaib, qaib tshaib plab. Lub faj pob kws no yog faj qaib na. Tseem tu tus qaib xeev. Txhob tsuj li. Qaib mas tshaib plab tiag. No yog qaib loj. No yog qaib loj na. Tej neeg saib kuv yog qaib me. Qaib tawm xwb. Yog qaib me. Qaib tshaib plab tiag tiag. Ua cooj qaib no na, ces koj kauj sab no, koj kauj sab no yog qaib tso quav ces koj mam li muab cov quav qaib hauv no mus rau yog pob kws cov taum no thiaj zoo. Cov no ces qaib me. Cov no cov ntsuag qaib thaib na. Qaib dawb tshaib plab thiab. No ces qaib dib na. Thiab muaj peb tug qaib Hmoob los xwb. Cov me no, no ces cov me me, nyuam qaib thaib qaib Hmoob sib xwb daws na. No cov nyuam qaib dib qaib cuab loj no. Dib qaib cuab. No kuv lub xuam qaib, qaib no loo theem na. No cov qaib loj tseem ua cov pob kws ntawd cog na. Xav tias tsis ua tej no los laj laj nyob los ua tej no, koj tsis txhob mob mob li. Nws kuv tau coj nej saib qaib tas kuv coj nej saib cov pob kws na. Cov no yog cov pob kws loj na. Cov pob kws loj npawb 508 na. Pob kws zoo kawg na. Pob kws loj tab tom txhawv zom zaws. Lub cooj qaib tas kuv thaij nej qaib coob coob no na. Pob kws tab tom ntxhuav, pob kws mas loj siab. Tag ib tug ib tug kav xwb mas pob kws zoo na. Pob kws no, cov ntawm no yog cov pob kws loj es xub cog. Cov no yog cov pob kws loj xub cog zoo. Cov tuaj laj ntxiag zoo. Poob thaij tsis zoo. Pob kws loj, pob kws zoo. Pob kws no tab tom ntxhuav liab, cov me yog cov puag tod na. Ib nyuag tsawg zag yog lawv av ntau ntau no ua pob kws no ces txaus qaib thiab na.